Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di MIF Channel dan kali ini kita akan melanjutkan blind reaction kita dan kali ini adalah series Hoshizoku Telepath episode kedua. Dan karena penyimpanan saya sudah mau penuh, jadi saya langsung saja ke videonya. Kalian lihat saja, nonton video saya sebelumnya kalau mau tahu apa tanggapan saya tentang episode satunya. Jadi saya tidak perlu recap lagi dan kita akan mulai video dalam 3, 2, 1, mulai. 私はこの星海香高校1年生 Umika 15 ya 歳 namanya, umurnya 15 tahun, SMA. 人と話すのが苦手でも宇宙人の明内さんは特殊能 Yu ya. 力おでこパシーで私 Dia の気持 bertemu ちを alien 読 yang み取って bernama く Yu れ ya. たそして私と明内さんはなんと一緒に宇宙を Iya, 目指す Desa こと jadi に keinget Upin Ipin kalau その misalnya 出会いはあまりに衝 di 撃 sini 的 itu で ya, melihat 遥 scene か itu. 宇宙へと Karena si Upin kan mau jadi astronot dan si Ipin mau jadi penemuan ya, 竹 roket 内さんと gitu. 宇宙へ行くために今すぐロケット作りを始めないと Tuh agak susah ya と buat roket ya. 子供向けしか出てこない Ya, そうじゃなくて原作大人向 itu けすぎる itu roket RPG, bukan roket yang dipakai ke luar angkasa. 一般的なロケットの大きさは40メートルから70メートル重さは200トンから700トンそして、いやロケットを作るにはすごく高度で幅広い知識と技術いやが必要で高校1年の春私はちょっぴり大人になりました ya memang tidak semudah itu membuat roket sih. Kayaknya di episode 2 ini kita bakalan difokuskan juga sama yang tadi ya. Bukan yang ini ya, yang tadi ya. Entahlah siapa itu namanya, saya tidak tahu. Karena saya juga dapat spoiler dari teman-teman saya yang sudah nonton duluan ya. Ini sudah lama banget nih saya belum melanjutkan reaction saya ya. Apa namanya ya, Genjutsu no Yohane saya. Terakhir kalau tidak salah episode 7 atau 8 ya. Ya sebelum upload di YouTube sih, tapi sebelum menyelesaikan itu series reactionnya gitu. Sedangkan Watashi no Yuri wa Shigito Desu sudah selesai sampai episode 12 reaction, tapi saya belum upload satupun episode ke YouTube ya. Jadi kalian tunggu saja ya, entahlah kapan kapan saya edit dan upload ya. Agak malas juga sebenarnya ngedit tuh. Mau sewa editor juga butuh uang, dan saya belum mempunyai penghasilan sendiri gitu. Saya masih pakai uang orang tua, aduh. Belum lagi dia juga membiayai kakak saya, walaupun kakak saya sudah menikah ini masih ya membutuhkan juga bantuan dari orang tua gitu. Padahal pekerjaan orang tua saya penghasilan tidak banyak juga. Kasihan tuh orang tua saya coy. Bonafu, apa artinya itu? Halo, oke. Ya ini anime kebanyakan monolog ya. Ya, tapi kayaknya teman-temannya suka juga sih bilang Bonafu Matifu itu. Ekstrovert banget ya ini alien ya. Dan
Haruno. おはようございます。バイナブーマッティブー。彼女はクラスメイトの宝木春乃さん。 Takaragi 明る Haruno. く社交的な副学級委員長さん。 Wakil ketua ya, 海 oke. 香ちゃんもボンナブーです。こんな私にも声をかけてくれるとっても優しい地球人さんだけど、私は Saya penasaran apakah masih ada alien lain selain si Yu ini. 一度も宝木さんと話せていない。あ、ゆうちゃん、昨日の現代文の課題出した？忘れてた。海原先生心配してましたよ。何してるんだ私。このままじゃダメだ。今の私の力じゃ自分どころか明内さんだって宇宙に連れて行ってあげられないのに。 Banyak banget monolognya Nanima ya. Dari episode 1 kemarin dan juga ini episode 2. Monolognya banyak banget nih, bicara dengan diri sendiri gitu. 美咲の東大に2人で入っていませんでした？あ、授業が始まっちゃいます Dia ね。 lihat loh. この話はまた後で。 Tunggu dulu. Tunggu dulu. Oh ya, kayak kalau tidak salah memang di episode 1 kemarin dia datang ke situ ya. どうし Yang よう。 mercusuar itu, melihat 竹内 gitu. さんは東大を秘密基地にしちゃってる。誰かに知られたら怖い人たちが調べに来て竹内さんが宇宙人だってバレちゃって、そしたら逮捕されて拘束されて、助けて海か。竹内さんが解剖されちゃう。竹内さん Ada kemungkinan memang 誰 gitu にも sih. 知られないようにしなきゃ。次この星。 Kadang rasa penasaran manusia itu kuat besar banget gitu. まさか先生の授業を聞いてないのか？いい度胸じゃないか。13行目から Bahkan 読むんで rasa すよ。 penasaran bisa membuat manusia kayak sesama manusia juga gitu. ある夜、この星。読みは丁寧で大変よろしい。次はもっと自信持ってな。次式。はい。虎はあわや塩酸に海香ちゃん、お、ナイスファイトです。また宝木さんにお礼言えなかった。あ、そうだ。とにかく明内さんに東大のこと口止めしなきゃ。どうしたの海香。なになに？新しい遊び？負けないぞ。そうじゃなくてお二人は本当に仲良しなんですね。そうだよ、昨日も私の基地で基地？なになに？Hah? Hah? オーケーオーケー。私今東大に住んでるんだよね。竹内さん。住んで？たまにピカーってなっちゃうのが大変だけどね。ピカー？ Hah? 竹内さんが捕まっちゃう。私が助けないと。違うの。今のは違くて。私たちは帰り道にたまたま東大を見つけて、私が中に入ろうって言って、無理に竹内さんをだから竹内さんは悪くなくて、だからおみこ？竹内さん大丈夫だから。すみません、変なこと聞いてびっくりさせちゃいましたよね。私てっきりお二人が東大マニアの方なのかと。あの東大廃止されてからだいぶ経ってて、見に来てくれる人なんていないから。 Kayaknya saya tidak punya banyak komentar untuk お気に入りの場所なんです。お二人 episode も kali そう ini だ ya. ったら嬉しいなって。そうなんだ。お気に入り。それなら今度宇宙のみんなにも宣伝しとくよ。目指せ地球一の観光スポット。ご自宅なのに？ありがとうございます。 Ya, kayaknya ini temannya belum tidak percaya kalau misalnya si Yu ini alien ya. って信じてくれるの？もちろん。私宇宙人さんとお話ししてみたかったんです。 Hmm? 宇宙人との
Tunggu dulu. Hah? Dia percaya atau tidak sih? Dia benar percaya atau tidak? みんな手を取り合って共に平和な宇宙を築き上げる。ああ、これこそが全ての生物の What 夢の was 終 that, 着 bro? 点。共に輝く希望の光。お二人もそう。 Kibo nih Hikari. Ultraman. Turiga. 春菜、ゆうちゃん、うみかちゃん。わーい。宝木さん、私、早とちりしちゃって。いいんです。うみかちゃんとお話できて、私とっても嬉しいですから。ありがとう。それから、 Sore kara? いつも話しかけてくれたり、助けてくれたりして、ありがとうございます。いえいえ、これからもよろしくお願いします。授業の時も思ったのですが、 Oh? うみかちゃんの声ってとっても素敵。まるで小さな貝殻の奥にそっ Ya. と閉じ込めた Se- 白波の Ya jadi kayak 告白の memang よう。 kayak bisikan sih karena terlalu kecil suaranya si Umika kalau bicara. 神様、今日という日の素晴らしい出会いと幸福に感謝いたしますわ。私たちの行く先に銀河のごとくまばゆい光がありますように。春のってば分かってる。 Tidak paham. 春の Bohong なら kalau いいんじゃ paham な dia. いかな。私たちの約束教えても。それは約束？私たちね、実は宇宙を目指してロケットを作る予定なのです。行っちゃったー。まあまあ、えっへん。どうしよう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 。大丈夫？仲間は多い方がきっといいもん。だから春菜も一緒にやろうよ。 Jadi dari openingnya tinggal satu orang ini yang belum ada ya, 私でよければぜひ。 belum diperkenalkan ya. わーい、これからは春菜も仲間だよ。うみかちゃんもよろしくね。これからいっぱいお話ししましょう。 Kira-kira yang satu orang lagi ini siapa ya? みんなで最高のロケットを作ろう。 Newbie juga ini lebih penasaran sama dua karakter pendukung ini daripada si dua MC ini. Dia penasaran sama Haruno dan satu orang lagi. Jadi ini anime bakalan kayak ada dua ship couple gitu. いつもお二人がやってるおでこパシ、私もやってみたいです。いつも任せろい。 Berarti dia lihat. Iya, karena dia tahu kan. Entahlah di episode berapa nanti diperlihatkan ya, diperkenalkan karakter baru itu. Yang satunya lagi nih. 初めから大きなロケットを作るのは Empat 大変 sahabat だし、 ini. もっと難しくない Ini もの baru から tiga 始め nih. たいけ Satu ど、 lagi. これは絶対無理。これも無理。これならできそう。 Ya, 同時向け。他には、あ、そっか、これだ。材料は。 kayaknya dia mau bikin roket mainan ya. パヘー。 Kalau mau bikin roket asli itu agak susah ya. Harus punya banyak uang, banyak bahan, ilmu. 充電中。お、日向ぼっこですか？一緒にする？いいですね。パヘー。 Saya sudah lapar ya. Setelah ini mungkin saya pergi makan dulu atau apa ini. ほら竹内優課題出してないのお前だけだぞ。 Bahe, つまって itu efek-efek suara gitunya ya. Saya suka dengar gitu. タイミングが。 Bahe, うんうん。 sama juga kayak di Hikikomari no Kyoketsu no Monmon, kalau tidak salah itu di episode satunya itu saya lupa namanya, どうしたの？ nama si yang mulianya itu, ratunya itu lah, anggap saja ratu gitu. Dibilang teng apa itu saya bang fahu ya gitu lah. だからね。 Yang efek-efek sound gitu, sound efek kayak gitu saya suka dengar loh. 作れるかも。見せて見せて。小学生の時作ったよね。懐かしい。地球の飲み物ってロケットにもなるんだ。あったかいお茶って
ってこういう仕組み？ちょっと違うかな。ちょっとじゃない。水と空気で？はい、ボトル内の空気圧を利用して飛ぶんですよ。サイズによって飛ぶ距離とかも違いましたよね。大きいボトルの方が空気がたくさん入って遠くまで飛んだような。はいはい、大きいの作りたい。そう言うと思って用意しました。海香ちゃんさすが。海かっこいい。でもね、うちに大きいのこれしか。そっか、数が足りないんですね。それなら私に任せて。これくらい軽く飲み干しちゃうよ。すごいな。どんな問題？あと2本必要みたい。あと2本？私も炭酸苦手だけど頑張る。お二人とも待ってください。なるほど。みつちゃん、ともちゃん、Dibagi-bagikan ジュ ya. ースどう？飲む。ありがとう。春菜、私にも。はーい。よかったら部活のみんなにも。Hmm, 初めからこうすればよかった。 bagus jadi kayak meme, jadi dijadikan meme juga sih itu tadi. それじゃあ Mesin yang kayak gini. 作ってこう。最初にペットボトルをカッターで切って。わあ、海香上手。切り口滑らか。海香ちゃん手先が器用なんですね。はいはい、私もやりたい。うわあ、海香ごめん。海香ちゃんの顔がいつもより真っ赤に。パーツができたら次はそれをこんな感じに。 Lumayan keren juga nih anunya. カラーテープもいっぱい持ってきたんだ。 roket buatannya. Lumayan. 竹内さんがかつてないほど集中してロケットをどんどん奇抜に。できた。完成。ねえねえ、 Jadi cara どこで打ち上げるか。 jadi cara menerbangkannya gimana ya? 部活の人使ってるから。東大なんてどうですか？おお、春のナイスアイディア。東大なんてどうだいってね。それも Malah ナイスア jadi イデ pun ィ ini ア。 anaknya. Japanese fun ya. Saya malah jadi keingat si Ai dari Love Live Nijigasaki, School Idol no Dokokai. ちゃんと飛ぶかな。飛べ宇宙に向かって。 Dia suka juga bikin Japanese fun 宇宙人 gitu. の皆さんも歌が好きなんですか？この体の奥からメロディーが溢れてくる感じ、きっと宇宙共通だよ。まあ自分の星の歌はちゃんと思い出せないけど。そうだ海香、地球の歌も教えて。いいですね、海香ちゃんの紡ぐ歌声。きっと澄み切った朝のすずらんからこぼれ落ちる吐息のような。この発射台にロケットを乗せて、このグリップを握ると飛 Woi, んで dari くる mana の dia よ。 dapat itu alat? ねえ、これってどれくらい飛ぶの？よく飛ぶので100メートルくらいらしいよ。 100 meter. Wow. それってどの星まで行ける距離？ Ya, これで宇宙に？ペットボトルロケットではちょっと宇宙に届かないかもしれませんね。落ち込んじゃった。そっか。まだ帰る星も地球での使命も思い出せないからさ。本当に宇宙に行けたらどうしようって正直ちょっと安心したかも。 jadi mungkin harus menunggu ini ingatannya si Iyu ini kembali ya. もちろん海香と春菜のこともね。海香のことは結構分かってきた気がするけど。よ、生おでこパシー。だけど宇宙に帰れないのに安心するのってちょっと変かな。私は素敵なことだと思いますよ。そっか。私ロケットの水汲んでくるね。ありがとう。ゆうちゃん、ここのこと気に入ってくれてるみたいですね。ねえ海香ちゃん、もし宇宙に行って他の宇宙人さんたちに会えたらどうする？ Hmm. 私は
窮屈で苦しい地球から脱出して 宇宙人さんの仲間になりたい。私はね、ゆうちゃんみたいにこの星の素敵なところとか素敵な人とかたくさん知ってもらえたらいいなって思うんです。宝木さんの曇りのない言葉はただひたすらこの星から逃げることだけを考えていた私にとってとても新鮮で衝撃的で心が焼けつきそうなほど眩しくて、なんだか胸がチクチクする。今日のことだって Yo, きっ this と素 shot 敵な bro. 思い出になりますね。 Ini scene-nya indah banget cuy. Wah, I like that one. Saya suka yang itu tadi. よーし、準備万端。二人ともグリップ一緒に握って。合図に合わせてみんなで発射スイッチを押すの。どう？いいですね、賛成です。さあさあ、私たちの夢への第2歩目だよ。諸君、覚悟はいいかね？夢、私たちの2、1。Ah, sweet. すっごい綺麗、大成功です。気づけば胸のチクチクは私の周りに広がるたくさんのキラキラの中に溶けてなくなっていた。宝木さんが言ってた素敵ってもしかしてこういう気持ちなのかな。もう一回飛ばそう。残念ながらロケットはあちらに。しまった。Ya, デザイン気に入ってたんだけどな。回収しないといけませんね。あ、網があった。ね、今のって100メートル飛んだかな。次は計測したいですね。 entahlah itu berapa meter tadi ya. Tidak sampai 100 kalau saya lihat sih. キラキラ Kira-kira tetok. Sudah ending ya. Kali ini saya tidak punya banyak komentar. Jadi kita akhiri saja video ini. Tapi kita dengarkan logo endingnya dulu baru saya nanti penutupan ya. Sambil nunggu ini habis endingnya saya buka-buka HP saja. Aduh, saya kena spoiler. Ya, sebenarnya saya sudah lihat ini spoiler sih, ya tidak apa-apa lah. Episode selanjutnya belajar bahasa. Oh, bukan kah? Yoshi. Kayaknya ini cuma ekstra ya, ekstra scene ya. Adegan tambahan ya. Episode 3, mekanik peledak. Hah? Hal yang harus diperhatikan ketika meluncurkan roket buatan, meluncurkan roket di tempat terbuka dan sepi ini. Misal lapangan, jangan arahkan roket buatannya ke orang lain. Saat peluncuran, anak-anak harus diawasi oleh orang tua, selalu tamankan keselamatan. Wah, bagus juga ini pesan-pesan anunya ya di akhir episodenya ya. Dan ya, saya melihat spoiler dari anime Shy ya. Ini ada ini di chapter 103 ya. Saya tidak akan beritahu spoilernya kayak apa. Saya cuma bilang ini spoilernya ini yang saya lihat ini dari chapter 103 ya untuk di mangganya. Dan untuk video kali ini segitu saja. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe jika kalian suka dengan konten-konten seperti ini. Jangan lupa juga untuk gabung ke server Discord saya
Jika kalian ingin bicara-bicara dengan saya di situ saja, atau kalian boleh lihat fan art yang saya kirim di situ, ataupun kalian mau kirim fan art juga di situ, tidak apa-apa. Yang penting kalian kirimnya save saja, jangan yang not safe for work. Dan jangan lupa juga untuk nonton video saya yang di channel Indo Brony. Saya biasa di situ melakukan video gaming dan video reaction My Little Pony. Dan ya, jika kalian ingin membantu saya, kalian bisa klik link traktirnya di deskripsi. Dan jangan lupa saya sebenarnya punya channel juga di Beach Station.